Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün uygulama tanıtımı videosuyla beraberiz. Biliyorum uzun zaman video gelmedi artık ama video gelecek. Kesinlikle video gelecek arkadaşlar son birkaç günde. Şimdi bu uygulama ne işe yarıyor? Sesinizi değiştiriyor. Android versiyonu da var. Android'de de var. Böyle bir sürü şey var burada, böyle bir sürü. Evet, bir sürü yokmuş. Ben yatay ekran kullandığım için öyleymiş. Neyse. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün uygulama tanıtımı yapıyoruz. Niye olmadı ya? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün uygulama tanıtımı yapıyoruz. Heh, tamam oldu. Niye olmuyor ya? Niye olmuyor? Ama sesinizi değiştirin arkadaşlar. Şimdi niye olmuyor bilmiyorum. Bir dakika. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Nabolos oynuyoruz. Ya da bilmiyorum. Ama gerçekten arkadaşlar işe yarıyor. Bunu işe yarıyor arkadaşlar. Ses ile ses değiştirici diye bir uygulama. Ses ile ses değiştirici, efektler ile ses değiştiriciymiş. Uygulamayı tavsiye ederim. Çalışıyor da ben videoda olduğum için şimdi çalışmıyor sanırım. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın.